Awu, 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 awu. Anilunganga nibe nodwa. Koko wamenzela uthi ke nguwabo khona ukuze ancede. Mamagawu namtata Magawu. Ya. Awu madoda. Esikhokeleni seli uzawuncedwa nguwe mama. Ewe. Uxolo Nkosi ke malibe nathi. Amen. Bawuzile imbola. Siyamakhosi. Mandingathathi ithuba lide. Bhuti, uphi ngokutshone? Ngengwana. Ntona nto ithini phi? Yintoni amsutulane? Mthethisa kabuhlungu ngoku isijuqa. Ukuthini? Suphendula, suphendula. Usinika inkonzo eli xesha. Ya. Emini usibiza eli xesha sibe Sijamele. Wena. Nkokheli. Andithandi ke mna ke uthetha into Ngengwana. nento yazi ungathi xa uthetha ushumayele ushumayele imibuzo yonke yibhasonke loo nto. Ngengwana. So andithandi. Nkokheli yami So ndifuna ukuthi mama ngoba ndithandile mani. Wena. Ndithandile kuba ndiyakuthanda umama othobekileyo. Jonga. Kuba ndithobeke kakhulu. Ndithobeka mna ndithobeka sekukubi lo mama. Sazi ungoni. Yes. Ndithobeka sekunzima. Ndibulaleke ndithetha ndibulaleka mna ngokunokwam. Oh Nkosi yami sima. Nanku umntu ondaziyo. Umama Bishop uZilimbo. Ndiyamthanda kumama onjalo. Mama uthi khona ukuze azohamba kakuhle aphendule Ewe, mama. ukwenzela utata angabhudi istep ngenxa yakho. Yes. Kuba kulula wena nakanje kuthiwa sizizitya ezi-ethe-ethe nosana kodwa ezona zitya zi-ethe-ethe ngootata bathi yinto yini? Amen. Athi into ubungayiboni akhawuleze ayibone. Mama ubabe selefuna ukuchitha inkonzo umntu ongumama. Uyichitha ngomzuzu umntu ongutata uthi angaboni niks. Naye umntu ongumama naxa eneliphuwa. Yazi bakhona abamama abamama abanemikhuba. Oomama abangoneliyo. Uthi xa umama enemikhuba mama Gawu. Ndithi kuba nenkonzo esekamereni.